Mienh muoz daaih, yie ziangh mienh mbuo kec zaangc, mv kec zaangc fih mienh waac. Hnangv Iu-Mienh nyei dongh zungv mv kec zaangc fih mienh waac. Mienh waac se kec zaangc. Yie ziouc waac maiv dauh doqc sai mienh en naaic Yesu, meih zoux Giduc. Meih zoux, yie ziouc waac maiv dauh doqc sai mienh naaic Yesu, doqc sai mienh naaic Yesu, naaic Yesu, meih zoux Giduc, meih zoux Giduc, meih zoux Giduc, Giduc, dongh meih cen oix dauh Tin-Hungh nyei Dorn fai? Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn fai? 你是天王之子吗？ Yesu dau, Zeiz ni. Meih mbuo yietc zungv oix zuqc buatc yie, buatc Mienh nyei Dorn, zueiz zengv ninh jiex ninh Tin-Hungh nyei biauv mi'aqv. Yie ziouc waac maiv dauh doqc sai mienh naaic Yesu, meih zoux Giduc. Meih zoux Giduc. Meih zoux Giduc. Tin-Hungh nyei Dorn fai? 你做基督天王之子吗？ Yie ziouc waac 就是一句话，one sentence, maiv dauh, 一句话不说, dauh 就 gorngv noic. Doqc sai mienh, 大祭司, naaic 就是问, ask, hỏi, Yesu, meih zoux Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn fai? 天王之子吗？ Yie ziouc waac maiv dauh doqc sai mienh naaic Yesu, meih zoux Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn fai? Iu-Mienh 分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，死不怠我。祝愿有面学业有承恩，走向文明进步，永享幸福平安。Haaix lai nyungc-nyungc bouc haic, haaix lai bouc mienh 平安。